Депутаттар ардагерлер және облыстық мәслихат аппараты үш шақырылым депутаты Талғат Салфиковты 60 жылдық мерейтойымен құттықтады. Облыстық мәслихаттың хатшысы Амангелді Нұғманов мерейтой иесіне құрмет грамотасын табыс етті. Ол депутат мерейтой иесінің халықтың осал топтарына әлеуметтік көмек көрсетуге және біздің өлкемізді дамытуға қосқан зор үлесін атап өтті. Депутат Талғат Салфиков өзінің туған өлкесіне деген адалдығы мен сүйіспеншілігінің адами қасиеттерін бірнеше рет дәлелдеп, өзінің туған ауылына үлкен қайырым көмек көрсетіп, белсенді депутаттардың бірі ретінде біздің облыстың қоғамдық өміріне жан-жақты қатыса отырып, халық қалаулысының ауыр жүктерін абыроймен көтеріп келеді деп атап өтті облыстық мәслихат хатшысы. Қазақстан мәслихаттары депутаттарының бірлестігі республикалық қоғамдық бірлестігінің Ақтөбе облыстық филиалының атқарушы директоры Келдібай Испағанбетов мерейтой иесін жылы лебізбен құттықтап, қоғам қайраткері және облыстық мәслихат депутаты Талғат Салфиковке ұзақ жылдарға жемісті қызмет тіледі. Ардагер қоғамдық бірлестігінің төрағасы еңбек ардагері Серік Ботағаринде еңбегімен халыққа адал қызмет үшін жылы лебіздерімен құттықтауға қосылды. Ақтөбе облысы мәслихатының баспасөз қызметі.